Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. And hereby present this petition on behalf of millions of registered voters that have lost trust and confidence in the Malawi Electoral Commission. We are demanding the immediate removal of the chairperson, Justice Annabel Talimanja, and the Commission's Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, for the simple reason that they are too compromised to preside over free, fair, and credible elections. The decision to reject the proposal for an independent audit of the electoral management system, in our opinion, undermines the very principles on which the Republican Constitution was founded, rooted in openness, transparency, and accountability. Simply put, we as electoral stakeholders believe that we are not asking for too much, given that the audit process is a basic requirement and an ingredient of good governance. It is not only strange, but outright unacceptable and suspicious for the Electoral Commission to reject the proposal to audit mathematics, EMS, and still claim that the MEG is on course in the preparations for its credible election. In simple and plain language, once again, our message as electoral stakeholders is loud, clear, and straightforward. MEG must allow an independent audit of the MEG's electronic system and let go this mathematics supplied electoral management devices or its leaders, namely Justice Talimanja and Mr. Mpesi, must resign. At worst, be removed by the would-be voters who have lost trust in them. Next, insistence in rejecting demands by key electoral stakeholders to allow an independent audit of the EMS is enough reason for any well-meaning Malawian to conclude that the two senior MEG officers are too compromised to preside over an election whose outcome would be acceptable to all, as was the case with the June 2020 court-sanctioned French presidential polls. CFCE, therefore, is today Thursday, 26 June 2025, giving the duo 7 days to resign. Muchichewa, machidu, tukupepa kuti a Justice Annabel Talimanja, komanso Mr. Andrew Mpesi, atulepa ansi udindo, chifukwa mbenefe tikuonera, siwoyenera kutali kisamisanko chama 16 September. Sikuonekeratu kuti iwo wali mbali, pachifukwa chimenechi ife, tukufuna kuti chisankho chimene chikatachitika, wina aliyense m'Malawi muno adzavomereze. Koma process yovomereza imayambira ndi kuti amene akuyendetsa chisankhocho achiyendetse mwachilungamo. Timafuna tinene pano kunena kuti ife tikutsindika pano tapasa masiku 7 kuti atule pansi udindo. Ngati sakutula pansi udindo, titenga action ina yoposera apa, chifukwa sitikufuna kuti akamatsalengeza kuti wawina ndi uyu Amalawi osakutira pasapezeke tisaone zipinala zathu aziona ku Mozambique. Dziko lathu la mtendere, dziko lathu labata, tikufuna bata amene apitirire mpakana Yesu adzabwere kudzatiweruza. Choncho atisi muli apa, kalata imeneyi mukayipereke ndipo mukafotokozere kunena kuti Amalawi kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa akutaka kukayikirani kuti inu muli mbali, inu mukukondera lifali samapanga celebrate timu ina ikachita chigoli. Komanso pachichewa pali mawu amati woleresa ndewu safula malaya. Wachiduwe atisi kalata imeneyi tikupatseni zikomo kwambiri. Koma ndimafuna ndinene pakapeta pazonse, tayenda mabata ndi mtendere, choncho tipitanso mabata ndi mtendere, chifukwa kuyenda cholinga chake chokuti kalata imeneyi ikafike osatiziwawa. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.